You know how it is, man. A field of tents, crazy-ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears. Polar bears? Yeah, go figure. But they were funny guys, man. Great sense of humor. Is des normal, dass so Motorradgangs so rumfahren? Is mir sonst nie aufgefallen. So, der erste is da unten irgendwo. So, fahren wir gleich mal wieder Abkürzungen. This here's Vietnamese gang territory. Da Nang Boys, Shining Razors, Butterfly Children. Watch yourself, dude. These cats are real serious. Gut, da sind wir schon. Bei der Tankstelle. Hupen. Hey, Jethro. Hop in, man. I've landed you a real job. Hey there, Truth, dude. Oh, man. Do I owe you? 'Cause I swear I paid for that weed, dude. No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro. What's up, man? Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here. Yeah. You sick? No. The government is. But that's a long story. So, you know, like, what's the deal, dudes? I'm opening the garage in Doherty by the waste ground. You know, car mods, lowriders, all that shit. You down? Do polar bears shit in the woods? No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right. Yeah, that was, like, so far gone, man. So, jetzt machen wir uns auf den Weg zum Krankenhaus, weil da der Jethro hin möcht. Keine Ahnung warum, aber machen wir halt einfach. Kennen wir sowieso nicht aus. Zudem können wir uns dann ein bissel die Stadt anschauen. Weil wir da, wie gesagt, uns jetzt länger aufhalten werden. So, da haben wir das Krankenhaus von San Fierro. What we here for anyway? Nothing. Oh, don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck. You tripping again. Shh. Okay, I've seen enough. Let's go see if we can find Dwayne. He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings. Come on, dude. What's all that about? You don't want to know. Why? Do you know what a subdermal neurophone is? A what? Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid. So, dann holen wir noch einen Dwayne ab. Das ist der nächste, der für uns arbeiten soll. Und zwar beim Hotdog-Stand. Oder Hotdog-Auto. Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business? It's totally shit. Why? What's happening? My friend Carl here is opening a chop shop. Jethro's in. How about you? Yeah, cool, man. I've got, like, some shit to take care of first, though. So you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later. Okay, next stop, cop station downtown. What? You out your mind. Why? If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month. Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit. Well, okay. But you're starting to freak me out with all that space shit, man. So, als nächstes geht's zum Polizeirevier. Ja, jetzt haben wir schon eine Zeit lang GTA gespielt. Und jetzt dät mich mal interessieren, was für eich der beste Teil war. Ihr könnt das ja wieder in die Kommentare schreiben. Also was für eich der beste Teil bisher war von GTA. Vielleicht war's der erste Teil oder der zweite. Oder eben dann der dritte oder San Andreas, wie auch immer. Okay, you know the drill. Don't look interested in anything. Picture a pink golf ball in your mind. Okay, we're good to go. Where to next, spacehead? There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Let's go introduce you to him. Look, what's going on, Truth? Who was them dudes? Don't go there, man. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business. I think you popped another microdot. Good. Keep it that way. Ja, zu meiner Frage nochmal. Mir persönlich hat San Andreas und GTA 4 hat mir am besten gefallen, weil es einfach am umfangreichsten war. So, was müssen wir jetzt machen? Jetzt hab ich da gar nicht so aufgepasst. Wir müssen da irgendwie noch einen Typen abholen oder Besucher oder wie auch immer. Und der muss da irgendwo sein. Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth. Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James. Carl, Zero. Zero, Carl. Sup? Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics. Actually, I'm the only man to speak to. Grade A, tip-top genius. That's me. You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro. I'll do that. Ja, für den Zero werden wir auch noch einige Missionen machen müssen, aber erst später. Und es werden beschissene Missionen, das weiß ich jetzt schon. Ach so, der andere ist schon da mit dem Hotdog-Auto. Ja, dann sollten wir alle beieinander haben. Okay, we here. A week of hard work, and we'll transform this place. Hey, Cesar, come over here. What's up, B? Cesar, this Jethro, Dwayne, and Zero. Hey, man. Dude. Salutations, my sibling. Órale, let's get to work. Hey, hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid. I ain't going to no college to study no accounting. No, idiot, property. Decorating ain't exactly my thing either. No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger. I don't know, sis. This all sound big time to me. Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money. If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you. Look, I wouldn't even know where to start. Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay? Yeah, that's my baby girl right there, Holmes. Man, you chose her. I'm stuck with her. So, Mission erfüllt. Geld hat's kans gegeben. Aber das, hoff ich, ändert sich jetzt dann schlagartig. Gut, Immobilien. Da oben war nämlich was zum Kaufen, da kann man mal aufschauen. Yeah, what? Sorry, Carl, are you busy? Zero? Nah, man, good to hear from you. What's up? Disaster. My landlord is selling the shop. I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkeley. Ah, I'm looking to invest in some property at the moment. Maybe I'll swing by. Du kannst diese Immobilie noch nicht kaufen. Also. Dann schauen mer halt emol zum Zero, wenn er grad angerufen hat. You have a bad week, huh? I'll make it worse for that. Jetzt Moment emol. So, gleich mal Ruhe stiften da. Halt, jetzt hängen mer da irgendwie. So, jetzt haben mer als Nahkampfwaffe die Kettensäge. Gut, die können mer bestimmt brauchen. So, wir wollten zum Zero. Der ist nämlich da hinter unserer Werkstatt. So, mal schauen, was der zum Tor hat. Ich hoff noch nicht die nervigen Missionen. Aber ich glaub, wir müssen nur seinen Lohn aufkaufen, wenn mer's passende Geld dafür haben. 30.000. Können mer natürlich noch nicht machen, weil mer nicht genug Cash haben. Das heißt, wir müssen noch ein paar andere Missionen machen. Da haben mer eine Knarre. So. Also machen mer wieder Mission bei unserer Werkstatt. Und treiben das ein bissel voran. Dann stellen mer schon mal einer, dass mer immer ein Auto haben, wenn mer mal eins brauchen. Carl, how's San Fierro? It's fucked up. I can honestly say I wish you was here. Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble? Yeah. Why don't you put that up in his car and give Wee-Tip a call? Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch. I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops. Carl, he's a DA. Oh, yeah? Well, where I go find him? He's at the Van Coph Hotel in the Financial. Oh, for sure. So, wir machen uns jetzt auf den Weg zu einem Anwalt, nachdem wir das Auto geklaut haben. Und wir hoffen natürlich, dass die Mission Geld ausspuckt. So, der befindet sich da irgendwo da unten, da vorne. In einem Hotel, glaub ich, oder? Ich glaub schon. Folge dem Parkboy. Ach so, das ist die Mission. Kommt die jetzt schon? Ich hätt fast gemeint, die kommt etwas später. So, Parkboy. So, der ist schon mal weg. Geh zum Carport des Parkhausservice. Und da müssen wir jetzt dann, glaub ich, ein Auto entführen und müssen das unbeschädigt durch die Gegend kutschieren. Ah, you must be the new boy. Get in line. So, machen wir uns gleich mal da ans Werk, wenn er kommt. Ist er das da? Ich glaub schon. What is that crap on your body, pal? Das ist er nicht, oder? Ist er das? Ja, keine Ahnung. Ich glaub nicht, dass er das war. Das ist es auch nicht, oder? People have no pride anymore. Aber da hinten. Das kann das sein.